khatvei ni ciangin ah leitung leinuai-ah a um khuk khempeuh khuk din ding a, lei nei khempeuh in ah Jesu in Topa hi ci-in phat ding uh a, Pasian min thangsak ding hi ci hi. Khatvei ni ciang hong tung ding hunah mi pawlkhatte kingging het lo ding uh a, tua hun ciangin lau-in maizumin dipkua-in om kha ding hi ta se leh, tunin eite a kingging kholsa-in hong koih Kha Siangtho Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. A kingging nai lo i om khak leh zong tuni i kinggin ni ahi dingin Kha Siangtho Pasian in hong lawng ta hen. I Lai Siangtho simna sungah Topa Jesu kikhop ukpa Jairus tanu gim mahmah hi, a si ding hi ta hi ci-in a pa a mai-ah hong bokin hong khukdinin Jesu veh ding hong thum a, Topa Jesu a dingin ah Kawlte pau kawm leng a hi paw nasep khat a sem ding hi ta hi. Sep loh phamawh, thukin, vaikin khat, cina si ding khat, va lawnga thu a ngetsak ding hun hi a, tua laitakin ah Jesu kiangah mi tampi takte in hong umpih uh hi, hong umcih uh hi. Pawlkhatte in ah Jesu in bang na lamdang sem ding hiam ci-in a mu nuam om ding a, pawlkhatte in ah Jesu in ah Sabbath ni-in bang sem hiam, bang khelhna nei hiam, bang mawhna nei hiam ci-in a mawhna a zong nuam zong om ding a, pawlkhatte in ahih leh mite in zui ta ci-in a zui zong om ding hi. Tua hun laitak mihonpite in Jesu nehcipin a om laitakin a kihel mi tumpian khat om hi. Tua pen kum 12 sung tawntung siluang natna a vei numeinu hi a, siluang natna a veina hangin ah siavuante kiang kilakin a sum a pai bei-in ah, a neih a lamteng bei-in lamet bei numeinu hi. Tua hun laitakin ah tua numeinu i a thuak siluang natna a veite pen mipi lakah a kihel thei lo mite hi. Biakpiakna nangawnah a kihel thei lo mite hi. Mi lakah kihelin mi khatpeuh va lawng kha leh, tutna khatpeuh va tu-in, tua zawh ciang mi khat tua tutna va tu leh a nin bangin a kingaihsun, a hehpihhuai mahmah natna a vei numeinu hi. Koimah pusuak thei lo, koimah kihel thei lo ahih hangin Jesu thu hong zak ciangin um thei nawn lo-in ah, hih ka zak Jesu, hih Jesu pen va mu-in a puan mongte them khat bek va lawng leng zong ken damna ngah ding hi. Siavuante in hong damsak zawh loh hangin ah Jesu puan mongte nangawn lawng leng damna ngah ding hi ing ci-in a maizumna khempeuh pusuahpih in, maizumhuai dinmun, mi lakah a kihel thei lo dinmun ahihna teng khempeuh kitheihmawh bawlin mipi lak hong phul numeinu hi. Ka ngaihsutna sungah Jesu kimah a um, Jesu a nehcip mihonpite pen pasal vive hi kha ding hi. A tamzaw pasal hiamtang ding hi. Numei khat in ah Jesu lawn dingin mi kawm lakah hong phul tantan mawk hi. Tu laitakin ah a kingen thu khat pen bang hiam cih leh, numeite pen guh panin a kipiangsak hi a, pawsalte pen leivui pan a kipiangsak hi. Tua ahih manin numeite pen pawsalte sang khauh zaw limlim hi kici a, numeite in pawsalte a zawh ding mah hi. Leivui pan a piang khat sangin ah guh pan a piang khat pen khauh zaw hi kici. Numeite guh pan a piang ahih manin ah, pawsalte leivui pan a kibawl ahih manin ah, pawsal sangin numeite in khauh thuneihna nei zaw hi. Maizum lo zaw hi, hangsan zaw hi, a kicih laitakin hih numeinu a dingin ah pawsal khat hi leh zong maizum thei phial ding hi ta se leh, maizum het loin hong paikhia Jesu puanmongte hong lawn ngamna pen a lungsim sungah a ngaihsutna, Pasian lawnkhak ding, Pasian a lawnkhak ding a khensat ngiatna pen thupi a sa hi. Tua ahih manin ah tua numeinu in ah mipite lakah hong pusuak, hong kalsuankhia in Jesu puanmongte hong lawn ciangin thakhat thu in tua numeinu in damna ngah a, a natna khempeuh bei khin hi kici hi. Topa minthang ta hen. Siavuante in bawl, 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 bawl in a neihsa bei ta hi. Ahi zongin Jesu puanmongte a lawn ciangin Jesu in thu zong pia loin a vangliatna tawh tua numeinu hong dam hi. KBC zato ah, zato laibu tungah kigelh laimal pen, ko pen a bawl ka hi uh a, a damsak pen Pasian hi ci. Siavuante in bawlin a damsak taktak Pasian ahihna hih lai munah kilang hi. Tua ahih manin ah a neu 27, 28na sung i sim ciangin ah Jesu kiang a zuan tantan le Jesu puanmongte a lawng numeinu pen nungzuite nangawn in zong thei lo hi. Nungzuite nangawn in zong phawk kha man lo hi. Amah Jesu lawng nuam ngiat ahih manin ah hong pai tenten numeinu hi a, hangsan takin a puan mong hong lawng hi. Tunin ka thangah mahmah la khat pen Topa in hong lawng leh nuam na sa ding hi cih la hi. Topa in hong lawng leh nuam na sa ding hi. Ahi zong hih Lai Siangtho ka sim ciang hong kikhel khat pen Topa na lawn leh nuam na sa ding hi ci tawh. Topa in hong lawng leh nuam mah hi. Ahi zongin nang zong Topa lawng lecin nuam na sa ding hi. Bang hang hiam cih leh a vangliatna nang tung luang ding. A telsiam in Topa in thupha hong pia hen. Topa a lawng nuam ngiat, Topa lawn ding a lunggulh ngiat nuntakna hih ding hih numeinu tungtawnah tha i lak ding ka deih hi. Tua ahih manin ah numeinu in ah Jesu a puan hi ve a lawn, a puan mongte hong lawn ciangin dam hiau a a nuntakna hong kilamdang hi. Nute pate, ute naute aw, Pasian tate hi napi hangin ah vailian khat peuhpeuh i neih ciangin i vailiante hong sepsak dingin Jesu kimasak lo kha zel ahi. Jesu kimasak loin ei buai, ei buai-in i buai a, van thei vanmawhin kivan a, i cih nang i theih nawn loh ciangin ah Jesu kiang kitung pan zel. Khatvei khuaneu khatah sum leitawi, sum kisam mahmah papi khat in ah a leitawi a lak ngeingeina a khuapih sum nei zaw deuhte kiangah a va paipai, a va kinelnel, sum a va leitawitawi hangin ah sum leitawi ngah zo lo hi. Sum lah a ngah loh phamawh ahih manin Pasian kiangah thu ngen a, Pasian aw, no pa tateng mah nung kipek kei uh leh kei a cimawh hi ta ngei, ci-in thu ngen hi ci. A cih nang a theih nawn loh ciangin Pasian phawk pan hi. A kipat cilin Pasian phawk kha in ko masa leh maizumna thuak lo. Mihingte in i nuntakna sungah Pasian kiphawk masa loin, Pasian kiko masa loin, mipilte, mihaute, miliante phawk masakin kinei kha zel. Numeinu in ah Jesu phawk masa hileh hih tanvei gimna siluang natna thuak kha lo ding hi. Jesu a phawk khak hun ciangin, Jesu thu a zak ciangin om thei nawn lo a, a va pai ciangin damna. Tuni-in ah pilna, hauhna, letna suan ding hi lo hi ka ci kei a, tuate tungah Jesu a masa in om hi cih i phawk ding ka deih hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in i Lai Siangtho Korin masa lian 1 a neu 15na sungah Pasian haina pen mite pilna sangin sang zaw lai hi ci hi. Pil i kisak mahmah laitak nangawnin Pasian haina kiban nai lo hi. Job in ah Pasian thu dong nuamin Pasian mawhsia in a om laitakin Pasian Job ding sin aw. Pil kisa na hih leh leitung ka bawl lai-in nang koi lai om na hiam, hong dawng in ci. Leitung ka bawl lai-in nang koi lai om hiam Job aw, hong dawng in ci. Mihing pilna in Pasian haina ban nai lo hi. Hauhna thupi mah hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah tua mihaupa kiangah, mihaipa aw, tuzanin na nuntakna hong kila ding hi ci hi. Ei hauhna leltak pen Pasian mai-ah bangmah hi nai lo hi. Leitung vantung le a sungah a om suang manpha na khempeuh a piangsakpa mai-ah i hauhna i paipih ngam ding bangmah om nai lo hi. Letna, Nebuchadnezzar kumpipa, Babylon gam kuam ukpa, ulian a minthang bangbang pa hi. A zong Pasian in ganhing bangin bawng bangin ah gamlakah daitui lakah lopa na ne ding hi ci hi. Pasian maipha i muh nadingin i letna i suan tham ding khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah bang hiam cih leh Topa'n thupi a sak penpen pen na kitangsapna hi. Topa'n nang a dingin thupi a sak penpen pen na pilna, na hauhna, na letna hi loin na kitangsap penpenna Topa'n thupi sa hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna sungah numeinu in ah ama kitangsapna penpen thei-in Jesu kiang va zuan a, a kitangsap penpenna pan damna a ngah nadingin a puan mongtep hong lawn ciangin Jesu in tua nu kitangsap penpenna thei ahih manin damna a pia hi. Mittawte le Jesu a kimuh ciangin mittawte hauhna pia lo ahi Jesu in. Mittawte inn le lo pia lo ahi, mit khuamuhna pia hi. Dawiveite tawh kimuh ciangin Jesu in dawi hawlkhiatsak ahi. Tuni-in ah Jesu in nang tung panin a lunggulh penpen pen na kitangsapna hi. na kitangsapna tak mah pulakin Jesu na lawn leh ama vangliatna nang tungah hong kilang ding. A neu 30na sungah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah, kei kuan hong lawng hiam ci hi. Kei kuan hong lawng hiam? Bang hang hiam cih leh ka vangliatna luangkhia hi ci. Nungzuite in Topa dihdih lai zang, mi hih zah taktak a tamna lakah nang hong lawng kuan thei zo ding a hiam? Mi hih zah nang hong nawkkhang phukha, nang hong lawng dihdih kuan thei zo ding a hiam ci. Jesu a phukha, a lawngkha, a nawkkha mi tampi tak om napi-in tuate tungah Jesu vangliatna luangkhia lo ahi. A kitangsapna a thei nu in a lawnkhak ciangin Jesu vangliatna luangkhia pan ahi. Piakkhiatna, sepkhiatna, lawnkhakna om loin midangte phattuamna om lo hi. Numeinu in a lawnkhak ciangin Jesu vangliatna ama tungah hong luang hi. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, numeinu bangin ken Jesu puante lawngin hi leng a vangliatna hong luang lai ding a hiam ci ngaihsun om ding hiam? Jesu in nang a dingin ama nuntakna panin a khua-ul luangsak khin ahi. Jesu in nang a dingin a nuntakna panin a sisan luangsak khin ahi. Jesu in nang a dingin a nuntakna pia khin ahi. Na lawnkhak leh ama i hong piak vangliatna, ama i hong piak nuntakna sungah um thuneihnate nangah hong hi ding a, na kisap penpenna hong kicing ding hi ci hong phawksak nuam hi. A neu 33, 34 sung i sim ciangin ah Topa Jesu in ah kei hong lawng kua hiam ci-in a lawng thei nuamin khuadak kawikawi-in a um laitakin ah numeinu in ah, Topa, kei hi ngei ci-in Topa mai-ah boksukin khukdinin ama hihna khempeuh hong pulak khiankhian hi. Tua laitakah Jesu le numeinu bek a om hi lo hi. Mihonpite a om hi. Ahi zongin Jesu le numeinu bek a um bangin amaute nih suakta takin hong kiho thei hi. Numeinu in a pulak nop khempeuh a pulak theih nadingin Jesu in hun pia. Jesu in a gen nop teng a gen theih nadingin tua numeinu tungah hun pia hi. Kong it nu le pa, u le naute, Jesu in nang adingin hun nei hi. Jesu in na aw a zak nadingin hun nei hi. Jesu in nang tungah a vangliatna a luankhiatsak theih nadingin hun hong pia zo hi. Mi tampi kawmah it ding dang a om nawn lo bangin, hopih ding dang a om nawn lo bangin, Jesu numei tungah itna lakah, Jesu numeinu a hopih bangin, it ding dang a om nawn lo bangin Jesu nang hong it a, hopih ding dang a om nawn lo bangin Jesu in nang hong hopih hi. Topa in nang adingin hun nei hi. Numeinu le Topa Jesu hong kiho ciangin Topa Jesu in ah numeinu a vaikhak kammal in, na damsuak ta hi, lungnuamin ciah in ci hi. Topa minthang ta hi. Hih kammal kan a khum zawm dingin ka ngaihsun kei hi. Jesu le numei kiho kei leh tua Tua kammal za lo ding ahi. Na thungetna tawh Pasian hopih in. Pasian kammal Lai Siangtho simna tawh Pasian hopih in. Hopihpih, hopihpih in. Na cidam suak in, na nawn ken. Lungnuamsa in, ciah in ci-in a hopihna a kivaikhakna kammal hi mawk hi. MIT ah sangkah i mite khat a sangkah kawmin ah, a sangkahpih i sanggam Kayin numei khat tawh hong kingai hi. Kingai ki-it mahmah in ah, tua siamahnu in ah ei mipa kiangah, ka pa kiangah pulak in, ka pa kiang gen in ci-in a pa kiang gen ding a gen ciangin ah, siapa zong a inn ah va hawh zel a, tua siamahnu i pa pen Pasian nasem pastor khat ahih manin ah, thakhatin gen ngam loin thu dong, thu dong, thu dong ah, Lai Siangtho thu dong zel, leitung thu dong zel, tua man a hawh sim ah thu dong, thu dong ah, a numei pa in, siapa in ah, hih pa pen hong hawh dan zu ta lo hi. En sim, en sim in a tawpna a tanu ngai ahih lam hong thei hi. A pa thudong kinei in a tanu a ngah nang a, a tanu kiang a hawhhawh ahih lam hong theih ciangin ah, tua laitakin ah i sanggam Kayin papite lungsim sungah a diakin Zomite hong it zawh loh hun, Zomite tawh na sak mahmah hun ahih manin ah, a tanu le tua siapa i mipa ten ding phal het lo. A inn sung pan hawlkhia in, ciah in, paikhia in, ka inn ah hawh nawn ken, ci a, tua ei mipa zong thu mangin va ciahkhia. Ahi zongin a huang sung panin pusuak khia loin singkung tung kah a, singkung tung pan a lawm ngaihnu gal het hi ci. Singkung tung pan zan khua a lawm ngaihnu gal het in a inn en in, a lawmnu zingsang sang pai ding a ngak lam a pa in a theih teh, ka tanu hih zah hong itsak om zen hi ta maw cih a lungsim sungah hong vut hong lungta ahih manin ah, tua pan kipan ei mipa a inn sung lut khuan pia a, a tanu a dingin, a tanu pasal dingin ei mipa hong pia, hong kiten Pasian na sem khawm uh a, tu laitak Florida a omin kei zong ka va hawh ciangin ah, tua siamahnu pen i sanggam Zo khangnote lam hilh in na diang langlang hi. Kayin siamah khat in ah i sanggam Zo khangno teng pantan a inn ah lam na hilh ziahziah. Ei mipa in a lungsim khempeuh pia in tua nu a itna a lah ciangin a pa in mu a, pumkhat a suah nang lungkim takin thupha. Tuni in ah na lungsim khempeuh tawh na kisapna penpen muntak Pasian kiang na paipih leh Pasian itna na mu ding hi. Pasian vangliatna na mu ding hi. Pasian nasepna a lamdang na mu ding hi. Jesu lawng in a singlamteh len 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 in, bangbang hi taleh Jesu na lawnna khahsuah sawm ken. Bangbang hi taleh a singlamteh na lawnna khahsuah sawm ken. Zawhna ni minthanna lukhu na khuk mateng khahsuah sawm ken. Topa in, ka ta aw, nang tungah tavuan ka nei hi. Nang tungah ka neih ka vaipuak khempeuh ka la ding hi, ci-in hong hopih hi. Tua manin tuni in ah i lungsim, i nuntakna, i hihna khempeuh panin ah Topa'n thupi a sak penpen pen i kisap penpenna hi. I kisap penpenna mun phawkin Topa kiang zuanin ama phawkna ankuang siangtho tangkhawm ciat ni. Mimal khempeuh Topa'n thupha pia ta hen.